أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас нилъер гьаб мажлис къасисеб къабулалъун батагиха. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. Аллагьасе бугила зоб-ракьалда бугебщинаб жо. Сундулго БетӀергьан Аллагь вугила, Аллагьасул мулк, Аллагьасул ханлъи бугила кинабго зоб-ракьалда бугебщинаб жо. Аллагьас жиндие бокьарасе мунагьги чурула, жиндие бокьарасе Аллагьас гӀазабги кьола, Аллагь гурхӀулев, Аллагь мунагь чурулев вугин абун. Гьаб Къуръаналъул аяталда Аллагьас бицунеб буго, зоб-ракьалда бугебщинаб жо гьеб жо Аллагьасул жо бугила абун. Ай гьелда гьоркьобе уна зобалазда, зобал тун тӀадехун бугин абулеб алжанги, гьелда гьоркьобе уна гьал анкьаго ракьал тун гъоркьехун бугин абулеб жужахӀги. Гьеб Аллагьасул мулк буго. Лъилниги гьелда тӀад ихтияр гьечӀо. Гьанже хадуб гӀенекке нилъ. Абу Давудица бицараб хӀадисалда Абу Гьурайрат асхӀабасан абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинда Аллагьасул Расулас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «كان رجلان في بني إسرائيل متآخيين». Дол Бану Исраилазулъ, жугьутӀазулъ вукӀанила кӀиго чи диналъул вацлъиялда ругел. КӀиязулго цояв вукӀанила жив кутакалда гӀибадат гьабун, цӀакъ бахъун гӀибадат гьабулев, ва цояв вукӀанила жинца мунагьал гьарулев. Гьанже гьав гӀибадаталда вугес заман-заманалсан гьав вихьанщинахъе абулаанила гъосда: «أقصر, те, диналъул вац, гьеб жо мунагьал, вусса Аллагьасде, гӀасилъуге Аллагьасдейила», абун кидаго абулаанила гъосде. Гьанже цо къоялъги гъодин ва гӀасилъиялда, мунагь гьабиялда вугеб мехалъ, тӀаде щварав ас нахъеги абулеб буго гьелго рагӀаби: «أقصر, те гьел мунагьал, вусса Аллагьасдейила», абун. Гьеб мехалъ гьав данде ас абулеб буго: «خلني وربي، أبعثت علي رقيبا». Те, вац, дун жахӀалго. Дунги те, дир Аллагьги жахӀал те. Мун дида хадуб хъаравуллъи кквезенищ тӀамун вугевила абун. Гьеб мехалъ гьас абулеб буго гъосда: «والله لا يغفر الله لك أو لا يدخلك الله الجنة». Аллагьас гӀаги гьедулев вуго гьав, Аллагьас дур мунагьги чуриларо, Аллагьас мун алжаналъувеги витӀиларила абун. Гьанже гъолдаса хадуб заманги ун, гьав кӀиявго холев вуго. Цин гьав холев вуго, цинги цогидав холев вуго. Гьанже Аллагьасде дандчӀвараб къоялъ, Аллагьасда цере чӀвараб къоялъ, Аллагьас абизе бугила гьав кӀиясдаго. Ва гӀибадат гьабун цӀакъ бахъулев вукӀарасда абизе бугила: «أكنت بي عالما؟» Дуда дица щиб жо гьабизе бугеб лъалищ букӀарабила абун. Хадубги абизе бугила: «أو كنت على ما في يدي قادرا؟» Яги дида кодоб бугеб, дир алжаналда, алжаналъул ихтияр духъищ бугеб, дица гьев чи алжаналъув витӀичӀого тезегийила абун. Гьанже хадуб абулила Аллагьас гьав мунагь гьарулев вукӀарасда: «اذهب فادخل الجنة برحمتي», вилълъа, а мун, дир рахӀмат цӀобалдалъун лъугь алжаналъуве, абулила гьав мунагь гьарулев вукӀарасда. Дов гӀибадат гьабун цӀакъ бахъулев вукӀарасда абулила: «اذهبوا به إلى النار», вилълъа, гьав чи жужахӀалъув вачейила абун. Гьанже гьаб хӀадис бицунев Абу Гьурайрат асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «والذي نفسي بيده لتكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته». Дир нафс кодоб бугев Аллагьас гӀаги гьедулев вуго гьав асхӀаб. Гьадав чи кӀалъан вугила даб къоялъ, жиндир дуниялги жиндир ахиратги гьалаг гьабураб каламалъилан абун. Хириял диналъул вацал, дие гьалдалъун абизе бокьараб жо, нилъ цо-цо мехалъ, нилъер цо-цояз, нилъ гӀедегӀула чиясе хӀукму къотӀизе, нилъ гӀедегӀула чиясе къимат кьезе. Нилъедаги лъачӀого, нилъедаги лъаларай букӀун Аллагьасул сирру, Аллагьасул къадар щинасе кинаб бугебали. Цинги гьаб хасго ахирзаманалъ цо гьединал жал нилъеда хадуб гӀемер рагӀулел руго. Цо-цоял чӀухӀун кӀалъалел жал уже как будто сират бахъарал гӀадин, цинги цогидал жо дуца хӀакъир гьарулел. Гьанже хал гьабеха, Аллагьас гьаб нилъеца бицараб жо бугоха хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьадин жив Аллагьасе цӀакъ бахъун гӀибадаталда вукӀарав чи вилълъа мун жужахӀалъуве айла абун, гъов витӀун вуго гӀумруго Аллагьасе гӀасилъиялда арав, гьав цояв жинди рахӀматалдалъун лъугь алжаналъув абун гъодин витӀун вуго. Нилъеца лъиениги киданиги хӀукму къотӀуге. Цин нилъеда абун батула, нилъеда диналъ абула: «كن داعيا قبل أن تكون قاضيا». Мун вукӀа гӀадамал лъикӀалде, битӀараб нухде, исламалде ахӀулевлъун вукӀа мун, мун хӀукму къотӀулевлъун вукӀунге, хӀукму къотӀи дур иш гуро гьеб. Нилъер иш буго гӀадамал лъикӀалде ахӀи, диналде ахӀи, битӀараб нухде ахӀи, хӀукму къотӀи Аллагьасул иш буго. Гьанже хадубги Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا قال الرجل هلك الناس فهو أهلكهم». Цо чияс абураб заманалъ гӀадамал гьалаглъанин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев живго вугила бищун цӀикӀкӀунги гьалаглъарав чи. Гьанже нилъеца гьале гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда хурхун, цо лъабго-ункъго гьеб хӀадисалъе баян кьураб баян бицина гӀалимзабаз. ТӀоцебесеб иргаялда ал-Имаму Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «واتفق العلماء على أن هذا الذم إنما هو فيمن قاله على سبيل الإزراء على الناس واحتقارهم وتفضيل نفسه عليهم». Гьаб хӀадисалъ бачӀараб каки, ай дов аварагас абичӀищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо чияс абураб заман гӀадамал гьалаглъанин абун. Гьев живго вугила бищун гьалаглъарав чи. Гъоле гъоб каки, Нававияс хъвалеб буго, гьеб бугила гьев чиясулъ жинца абурав, жинда гӀадамал хӀакъираллъунги рихьун, жинда гӀадамал жиндасан гӀодорегӀаналлъунги рихьун, живго тӀокӀавлъунги вихьун. Гьединав чиясулъ бугила гьаб хӀадис аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ва амма жинца абулеб бугонани, цо гӀадамазул Аллагьасе бугеб гӀасилъиги бихьун, гьагъалъ ракӀги бекун, Аллагьасе гӀасилъулеб бугоха гьаб гӀалам, гьаб халкъила абун, гьагъадинаб къагӀидаялъ абурав чиясени къварилъи гьечӀила. Гьелъул абизе бегьунгутӀиги гьечӀила. Ну, амма жинца абурав чи живго лъикӀавлъун вихьун, жив уже хвасарлъаравлъун вихьун, хутӀарал мекъса ругел, хутӀарал жиндаса гӀодорегӀан рихьарал, гьел чагӀазул хӀакъалъулъ аварагас абулеб бугоха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев гьезул бищун гьалаглъарав вугила абун. Гьеб цо Нававиясул гьелъие кьураб баян, шархӀ гьеб хӀадисалъе. КӀиабилеб, Аль-Хаттабию абун, нилъер ШафигӀи мазгьабалъул кӀудияв гӀалимчи вуго гьав, мухӀаддис, факъигь, хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи, фикъгьуялъул гӀалимчи. Цинги гьав вуго жинца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемералъун ругел хӀадисазе, Абу Давудил Сунан абун тӀахьал руго ункъго томалъул, гьезие шархӀ гьабурав, СахӀихӀул Бухари, гьелъие хутӀаразеги шархӀ гьабурав кӀудияв гӀалимчи вуго гьав. Гьанже гьас хъвалеб буго гьадинаб жо гьеб хӀадисалда хурхун. Гьаб хӀадис нилъеца цӀаланаха, «فهو أهلكهم» абураб. КӀиго къагӀидаялъ цӀалун буго гьаб хӀадис, цо буго гьалъие замма кьун буго «أهلكوهم» абураб, гьал имамзабазда бичӀчӀула абха. Цо замма кьун буго, кӀиабилеб «أهلكهم» фатхӀа кьун буго. Гьанже «أهلكهم» абураб гьединги цӀалулеб бугила гьеб хӀадис гӀалимзабаз, гьелъул магӀна кколаха. Жинца абурав чи гӀадамал гьалаглъанин абун, гьес жинца гӀадамал гьалаг гьарунила. Ай, гьелъул магӀна гьабулеб буго гьас. «فالمعنى هو جعلهم هالكين». Гьес гьел гӀадамал гьарунила гьалаглъараллъун. Ай, эсул пикруялда, эсул бичӀчӀиялда гьел гьалаглъарал чагӀи ругила гьел, хӀакъикъаталда гьалаглъарал чагӀи гурила. Гьеб цо. Гьанже кӀиабилебги хъвалеб буго гьас. Гьевго Хаттабияс гъолъие магӀна кьун, гьелъул магӀна бугила, мисалалъе, чи тӀаса унарила гӀадамазда гӀайиб чӀвалев, пуланав гьадин хьвадулев вуго, пуланав додин хьвадулев вуго, азул бицун, дозул бицун, ва ахиркъадги жинца гъозасан бицараб хабаралъ, живго гъозасан лъикӀавлъун вихьун, живго хвасарлъаравлъун вихьун, гьав чи кколила бищунгоги цӀикӀкӀун гьалаглъаравлъун. Ай, гъозда нахъасан гьабураб каламалъги гъозасан живго цинги кӀудияв, живго тӀадегӀанав, жив хвасарлъаравлъун вихьиялъ. Хадубги хъвалеб буго гьес: «وربما أداه ذلك إلى العجب بنفسه ورؤيته أنه خير منهم. Гьале гьадинаб пикру жиндилъ букӀиналъ, жив битӀараб нухда вуго, гьал гьалаглъарал руго, гъодинаб пикру жиндилъ букӀина, чанги-чангиналъ гъолъ чи вачунила жиндилъго гӀужбу бакиялъе, живго жиндасаго разилъиялъе, гьеле гьеб бакӀалда гьалаглъулила чила абун. Гьеб буго лъабабилебги магӀна гьаб хӀадисалъул гьабулеб бугеб. Гьанже ункъабилебги магӀна гьабулеб буго, жинца абурав чиха, гӀадамал гьалаглъанин абун, гьез хутӀарал гьалаг гьарунила. Алъул магӀна щиб гьанже? Масалалъе, нужеда цо кидаго цо пуланал чагӀазда имамас абулеб бугони заман-заманалдасан: рукӀа хавул гьекъолел мехтулел рукӀа, гӀасилъулел рукӀа, гьел гьалаглъарал чагӀи руго, гьезул иш ун буго, гьезул жо квер хьвагӀун тарал чагӀи ругел абун, заман-заманалдаса абулеб бугонани, гьанже гъол чагӀазда гъозул диналъул бичӀчӀиги гьечӀонани, гъозда лъалебги гьечӀонани, рухӀ мукъулукъалде щвезегӀан тавбу Аллагьас кьун букӀин, диналъул загӀипал чагӀи ругонани, гъозда ракӀалде ккезе рес буго. Жал гьалаглъарал ратани щибха гьабилеб, Аллагьасул хӀукму-къадар гьединаб букӀун бухила абун, ай, гъозул Аллагьасул рахӀматалъа хьул къотӀизе рес бугила. Гьелцинги гъодин жинца абурав чи гӀадамал гьалаглъанин абун, гьес гьел хӀакъикъаталда гьалаг гьарунила. Ай, гьалдалъун абизе бокьараб жо, цинги нилъеда нилъго лъикӀаллъун рихьун, дунго хвасарлъараллъун вихьун, гьеб жо букӀине бегьуларо. Ва гьаб жо буго хӀакъикъаталдаги аслияб къагӀидаялъ цӀикӀкӀун букӀунила гьаб жо, гьале гьадинаб пикру лъилъ киналго чагӀазулъ гуро, диниял чагӀазулъ, диналъул агьлуялъулъ. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, ИхӀяалда хъвалеб буго, гъоб шайтӀаналъул гӀадан къосизавулеб къагӀида киназего цохӀо букӀунарила гъолъул. Щинасе индивидуально батӀи-батӀияб букӀунила чи къосизавулеб къагӀида. Гьанже гъол гӀасилъиялда ругел чагӀи, гъозул къосизари уже гъо тӀубан букӀунила гъолъул иш. Итакки гъол Аллагьасе гӀасилъулел руго. Гьанже гӀалимав чи вукӀуна, гӀелму цӀаларав диналъул чи вукӀуна. Гъосда жо гьекъезабизеги бажаруларо шайтӀаналда, зина гьабизабизеги бажаруларо, хутӀарал кӀудиял мунагь гьаризеги бажаруларо. Гьанже гъосул къосизаби гъосда аскӀове бачӀиналъул совсем батӀияб букӀунила, батӀияб метод хӀалтӀизабулила гъолъ. ШайтӀан бачӀунила гъосда аскӀобе: мун вуго диналъухъ ракӀ унтарав чи. Мун вуго диналъе гурул гъуждулго хӀалтӀулев чи. Дуца гьадинги гьабуна, дуда гьадин гьабизе ракӀалдаги буго. Дуца гьадин заман диналъе гӀоло хвезабулеб буго. Гъоле-гъодинал пикрабиги рекӀелъе рехун, гьанже кколила ракӀалда цо къоялъ гьав чиясда, гьав пакъирасда, унха битӀараб бугин абун. Гьеле бакӀалда гьалаглъулила чи. Гьеле бакӀалда гъоркье рехулила чи. Гьелцинги дун нилъеца рехсараб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аслияб къагӀидаялъ гьеб хӀадис хӀалтӀулила гьеле гьеб диналъул церехъабазулъ. Ва диналъул церехъаби гурел чагӀи, диналъулъ бичӀчӀи гьечӀел, диналъул загӀипал чагӀи, гъол кинха чӀухӀилел, гъозул чӀухӀизе ресго букӀунаро, гъозда итакки бичӀчӀун буго жал Аллагьасе гӀасилъулел чагӀи рукӀин. Чанги-чанги нухалъ ва Аллагьасде гӀасилъулел чагӀазулъго гъозда жанибго хвасарлъи цӀикӀкӀун букӀунила хъвалеб буго тӀахьазда чанги-чанги нухалъ. Щайгурелъул гъол мукӀурлъун рукӀунила, жал гӀасилъулел руго, жив мехтулев вуго. Гьаб жо Аллагьасе бокьулареб гӀамал буго абун, чанги-чанги ракӀ бикунги букӀунила гъо тезе кӀоларогоха. Гъодинав чиго мадарав вукӀунила, гъодинав чиго лъикӀав вукӀунила, цинги жив керенги цебе рехун, жинца гьадинги гьабуна, жинца гьадинги гьабуна абун чӀухӀун пикрабалъ вукӀунев чиясдасагила абун. Гьеле гьеб жо бугун хӀинкъизе ккараб бакӀ хӀакъикъаталдаги, диналъул вацал. Гьелцинги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀунги тӀокӀаб мунагь бугила чиясе, гӀунги тӀокӀаб квешлъиги бугила чиясе, жинда живго жиндир диналъул вацасда тӀокӀалъун лъикӀалъун вихьила абун. Цинги гьадинаб мехалъ нилъеца чиясе хӀукму къотӀизе бегьуларо гьедин гьебгощинаб жо бицун хадусала. Нилъеца Къуръанги бачана, кӀал гьикъулеб буго Аллагьас доб къиямасеб къоялъ, дов чиясда кӀал гьикъаралъуб бицана нилъеда. Гьединго цинги гъол церехун рукӀарал салафу-салихӀиназ, радияллагьу гӀангьум, диналъулъ бичӀчӀи бугел чагӀазул букӀараб пикру, гъозулъ букӀараб цо гӀадамаздехун гурхӀелалъ, хӀакъикъаталдаги нилъеда гъоб багӀараб мехалъ асир гьарула. Имам Гъазалиясда, рахӀимагьуллагь, гьикъулеб буго цо гӀолохъанчияс: «ما حكم تارك الصلاة يا شيخ؟» Ле, пуланав шайх, как тарав чиясул хӀукму щибин абун. Гьанже Нилъеца гъоб бакӀалда жаваб кьелаха, мисалалъе, как тарав чи вугонани жинца бокьун как тарав, амма как базе ккеялда мукӀурав, как базе ккеялда инкар гьечӀев. Нилъеца абилаха гьев чиясе хӀукму буго гьев чӀвазе кколин абун. ЧӀвалаха гъов исламалда. Гьанже цоги чи вугони какги бачӀев, как базе кколарин абун инкаралдаги чӀарав, гьев чи шаргӀалда рекъон чӀвалаха куфруялда. Гьеб жаваб кьелаха нилъеца, гӀенекке гьанже гьас кьураб жаваб данде. Гьас абулеб буго: «حكمه أن تأخذه معك إلى المسجد». Гьедин как тарав чиясе бугеб хӀукму бугила дуца гьев кверги ккун как базе мажгиталъуве вачи. СубхӀаналлагь, гьал чагӀазул бугеб гурхӀелги, гьал чагӀазул бугеб цинги совсем батӀияб бичӀчӀиги хал гьабе умматалъул чагӀаздехун. Гьале гьаб жо буго жакъа нилъее гӀолеб гьечӀеб жо. Жакъа нилъ цо дагьаб суаллъун руго. Нилъ жакъад дида лъаларо батӀи-батӀияб цинги цӀарал чӀвазеги, батӀи-батӀиял бакӀ гӀадамазе гӀунтӀизаризеги нилъ цӀакъ гӀедегӀулел руго. КигӀанго мекъса ватананиги, гьасда гьикъараб мехалъ хал гьабеха, как тарав чиясул хӀукму щибин абун, гьас абулеб буго, гьев чи как кверги ккун мажгиталде вачине гьеб бугила гьесие бугеб хӀукмуила абун. Цинги гьединлъидал, хириял диналъул вацал, нилъеца цо ургъун борцун гьабизе ккола гьабулеб жо, абизе ккола ургъун борцун абулеб жоги. Жакъа нилъеда рагӀулел руго, батӀи-батӀиял цӀарал чӀвалел руго, батӀи-батӀиял цинги къокъабазе гӀунтӀизарулел руго. Цинги жалго хвасарлъараллъун, жал уже сират бахъараллъун кколеб буго цо-цо чагӀазда. Гьанже нилъеца жеги рехсела гьаниб лъабго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб лъабабго хӀадис буго, цояб бицараб Бухарияс, цояб буго Бухарияс, Муслимица кӀиязго бицараб, цояб лъабабилеб буго Муслимица бицараб. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда бачӀун буго, магӀна бицун тела, цӀаличӀого, заман инчӀого букӀине. Цо пуланав чи, Бану Исраилазул чиха, жив нухдасан унаго, асда бихьулеб буго гьой къечиялъул кутакалъ мацӀги къватӀибе рехун, гьаб хӀеккараб влажный ракь чӀикӀкӀулеб къечиялъул кутакалъ. Гьав чияс жиндир бахъун хьитгун, гъуе лъубеги бегьун, гъуваса лъинги цӀун, гьекъезе кьолеб буго гьаб гьоялъе. Гьанже гьав чи вукӀанила гӀумру пасалъиялда арав чиха. Гьав чиясе гьалаб жинца гьабураб мацӀ лъалареб хӀайван гьойха, нилъеца жеги гъолда абула капураб хӀайванилан абун. Гьагъаб жоялъе гӀололъун гьав чи Аллагьас алжаналъуве лъугьинавунила. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалдаги бачӀун буго, цо чи вукӀанила жинца 100 чи чӀварав. Гьецин буго, алъул бицун хас чӀван вукӀун вуго 99 чи. Ун вуго гьав цӀехезе пуланав гӀалимасухъе. Жинца гьадинаб жо гьабуна гӀумруялда жаниб, жинца щибин гьабизе кколебин абун. Гьас жаваб кьун буго гъосие, гьебгощинаб жо мун гьавурав чи, мун гьалаглъарав, мекъса ккарав чи вугин абун. Ас тӀаде майла абун, гъос абулеб авги чӀван вуго. Ун вуго цоги гӀалимасухъе. Гъосда цӀехун буго, жинца гьадинаб 100 чи чӀвана, жинца ахирисеб гьадинаб гӀалимчиги чӀвана, жиндие бугеб хӀукму щибин абун. Ас ан буго гъосда, Аллагьасул рахӀму цӀоб цӀакъ гӀатӀидаб жо буго, хьул къотӀуге, тавбу гьабе Аллагьасайила абун. Гьанже хадуги ан буго, дица дуда абила, гьаб мун вугеб росу, мун вугеб бакӀ, цӀакъ баракат гьечӀеб росулъун бихьулеб буго дида. Гьенир ругел гӀадамалги, дица дуда абила, пуланаб росу буго, лъикӀал гӀадамалги ругел, доб бакӀалде щай мун унарила абун, гӀумру тӀамизе дове щай унарила абун. Гьанже гъос малъараги гьабун къватӀив вахъарав ав, бащдаб нух нахъа тараб заманалъ, тӀаде щолел руго асие рухӀ босизе малаик. КӀиго малаик дагӀбадулев вуго. ГӀазабалъул малаикас абулеб буго, жинца босизе кколин рухӀин абун. Гьев чи вукӀана гӀумруго пасалъиялда тӀамун 100 чи чӀварав чи вуго, гьев жинца босизе кколин рухӀин абун. Цояс абулеб буго, рахӀматалъул малаикас, гурин, жинца босизе кколин, щайгурелъул гьев чи вукӀана рекӀекълъун тавбу гьабун, гьадаб лъикӀал чагӀи ругел росулъе унев чийила абун. КӀиябго къацан дараб мехалъ, хӀукму ккун буго азул гъоб нух борцине. Гьанже доб лъикӀал чагӀи ругеб росдадехун дагьабго цӀикӀкӀун гӀагарда ватун вуго гьав, асул рухӀ босун буго рахӀматалъул малаикас. Гьанже гьеб хӀадисалда борцунги кьеха къимат. Ва щиб нилъер бугищ лъиеги хӀукму къотӀизе рес гьеб бакӀалда? 100 чи чӀварав чи нилъеца сразу хӀукму къотӀилаха гьев чи всё уже абун. Гьединаб жо букӀунаро, Аллагьасул рахӀму цо цӀакъ гӀатӀидаб жо буго. Гьедин вачӀун буго хӀадисалда. Цо пуланай гӀадан йикӀанила гьего Бану Исраилазул. Жинца, жиндир кету, рокъоб бугеб кетуха, я жинцаго къватӀибе биччаларого, я жинца квен кьечӀого, бакъун хъвезабун буго гъолъ. Гьанже гьеб кету сабаблъун гьай гӀадан жужахӀалъув йитӀун йиго Аллагьас. Гьединаб жоги рукӀуна Аллагьасул. Цинги цо-цо жоялда хурхун чи хвасарги гьавула. Цо-цо жоялда хурхун чи гьалагги гьавула. ГӀумруго Аллагьасе гӀибадат-тӀагӀаталда тӀамаравги, гӀумруялъул ахиралда мекъса кколеб къагӀидаги чанги-чанги тӀахьазда бицун буго. Щун кӀудияб элъие мисал Иблис гьечӀищха? Цинги гӀумруго гӀасилъиялда хьвадунги, ахир битӀун ккаралги мисалал чанги руго, гьале нилъеца рехсарал мисалазда релълъун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, насихӀат. Воре, киданиги дудаго мунго тӀокӀалъун вихьуге. Ватананиги, тӀокӀалъун вихьулев вугонаниги, шукру гьабе Аллагьасе, чӀухӀуге гьелдасан. Гьединав мун вугилан абун гьал цоял хӀакъиралъун рихьуге. Аллагьасда кодоб буго сундулго ихтияр. Аллагьас нилъ киналго ритӀун ккезареги, Аллагьас нилъее ахир рухӀ бахъи иманалда кьеги. Къасисе мажлисги Аллагьас къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.